Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi-nni n lbedma neɣ s direct spécial ara d-yawin ɣef la JSK, ladɣa ɣef la marche iwumi d-ɣran d imezwura la JSK, taggara la marche-agi-nni ur d-tsil ara, yeffeɣ-d wulɣu sɣur terbaɛt ilemẓiyen n inaddalen n Leqbayel, la JSK, la FUFI-TSPA, tessufeɣ-d un communiqué anda d-tenna la marche i nwan ad tt-xedmen ass-agi-nni, gren tiɣri i wid iḥemmlen la JSK, imferrǧen la JSK, neɣ les supporters la JSK, gren-d tiɣri akken ur d-tili ara la marche-agi-nni, ad tt-xedmen abrid nniḍen. Donc, d areporti i ttreportin i teswiɛt nniḍen, i tegnatin nniḍen ar zdat. Tefka-d deux raisons i d-tefka la JSK di le communiqué-agi-nni. Tamezwarut, tenna-yak bac ad theggi mliḥ i temlilit-ines gar-as akked Sṭif, ass-agi-nni n wass n ssebt ɣef setta ɣir rebɛa n tmeddit. Tenna-yak ilaq ad qeɛden iman-nsen les joueurs, imḍebbren, l'organisation n lmatch-agi daɣen, bac ad iɛeddi akken iwata. Donc, mačči d taswiɛt i ara d-tili la marche-agi-nni. Di taggara, ufan belli ur ilaq ara ad d-tili la marche-agi-nni. U tis snat, tenna-t-id daxel le texte-agi-nni, indirectement, tenna-yak bac akken ur tettili ara le report n la marche, bac akken ur ttarran ara le report n la marche, mačči la marche. Donc, nnan-ak ilaq, axaṭer yezmer lḥal la ligue de football professionnel, yezmer lḥal l'US Sétif, ad s-tini nekkini zemreɣ ad ruḥeɣ ad leɛbeɣ di tegnatin am tikini, anda ad tili la marche ama le stade, yezmer ad yili dérapage, zemren, ahat lḥeqq-nsen, ur neẓri d acu i d-yenna lqanun ɣef wayakini, ɣef waya la JSK tenna-yawen i yimferrǧen, wid ara d-iwalin la vidéo-yakini, zemren ad t-inin i wiyaḍ, fiḥel ma tqellqem iman-nwen akken ad d-tɣiwlem ar dakini ar le stade, ad d-tɣiwlem akken ad txedmem la marche, ulac la marche, s wudem unṣib i t-id-tenna la JSK, officiellement, il y aura pas de marche ass-akini, reportin-tt i wass nniḍen. Le match ad yili ɣef setta ɣir rebɛa, akken teẓram. Donc, tiwwura neɣ bac ad aɣen itikiyen wid yebɣan ad d-ruḥen ad ferrǧen timlilit akini gar Sṭif akked JSK, ɣef 9 n ṣṣbeḥ ara bdun di les guichets, dagi deg unnar umenzu n novembre, ad bdun ad d-ttaken, ad znuzuyen les tickets i wid yebɣan ad kecmen ar le match. Donc, wid yebɣan ad kecmen ar le stade, ad ḥeḍren timlilit akini, lbiɛ neɣ aznuzu n les tickets i yimferrǧen ad d-yebdu di ṣṣbeḥ akini ɣef 9 n ṣṣbeḥ. Ihi, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akka s lɛejlan ɣef la JSK, ɣef le report n la marche akka, kan teẓram iḍelli tella-d la marche d tameqqrant akini di temdint n Tizi Wezzu, meɛna tinna tekcem deg wayen nniḍen, tekcem di tsertit, tekcem deg wayen yeɛnan akkit iɣeblan n wegdud azzayri, imi la marche d'iḍelli tella-d la marche nationale, tella-d deg imekwan nniḍen yemxalafen n tmurt n Lezzayer, gar-asen Lezzayer tamaneɣt, anda nwala aṭas i d-yeffɣen, aṭas n lɣaci i d-yeffɣen, bɣan ad tbeddel lḥala, lḥala-agi-nni i yettɛicen ladɣa ilemẓiyen ur tessefraḥ ara, ilaq ad tbeddel, ad tbeddel s tin n liser, s tin n leɛqel. Ncallah ad d-yefk Rebbi leɛbad iṣelḥen ara ibeddlen tignatin-agi i yettɛicen ladɣa ilemẓiyen, heddreɣ-d ɣef ilemẓiyen, parce que d nitni i fi tcomparation akked ddeɛwa di tmurt-nneɣ, ilaq ad tbeddel bac ad sɛun la liberté d'entreprendre, ad xedmen, ad ɛicen tamɛict-nsen. Donc, ɣef waya i d-llant les marches-agi-nni, mačči kan la marche ɣef cinquième mandat, llant-d daɣen ɣef wayagi-nni, bac ad tbeddel teswiɛt ɣef ilemẓiyen, ilemẓiyen n tmurt-nneɣ. D wagi i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ di tṣebḥit-agi-nni, kan akka s lɛejlan, bac wid ur yeẓran ara ad ilin, wid yeẓran ad ilin, qrib qebḍan, wid yeẓran ad ilin i wid ur neẓri belli la marche ass-agi Tizi Uzzu n la JSK ur d-telli ara. S wudem unṣib, tanemhalt n la JSK neɣ la direction de la société n la JSK, ad wen-teqqar la marche-nni yebnan ad tt-xedmen ass-agi-nni, uxxam n ccṛeɛ n annar umenzu n novembre, ur d-telli ara, ur tt-xeddmen ara. Ihi, ad uɣalen abrid nniḍen, ahat ma xedmen la marche-agi, ad ɛiwden ad d-gren tiɣri, bac ad teẓrem ma yella ad d-tekkim, ma tebɣam ad d-tekkim, neɣ ur d-tekkim ara. D wakini, walaɣ dihna yessawel-d, iceyyeɛ-d am timasaw dihna, le match télévisé, bla ccek ad yili le match télévisé, axaṭer, quand même, le match akken JSK Sṭif, deux grands clubs tmurt, ḥaca télévisé, ncallah ara yili télévisé, wid ibeɛden, ladɣa wid yellan i lɣerba, ad izmiren ad t-walin. Ihi, d wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ kan akka srid i tṣebḥit. Tura ma yebɣa walbeɛḍ ad d-yessiwel, neɣ ad neqqim dagini, ad iniɣ kan, diɣen yeffeɣ-d di tɣamsa belli ɛla ḥsab la DGSN, la Direction Générale de la Sûreté Nationale, tessufeɣ-d yiwen n wulɣu anda d-tenna tlata gar wid i yerzan ar uxxam n la JSK i iɛeddan ɣef Crif Mellal akked d ixeddamen, aten-ad ttwaḥebsen, ttwaqeddmen ɣer ccṛeɛ. Donc, ils sont présumés d nitni ixedmen l'attaque, ayen attaque-nni, l'agression-nni, ihi llan tlata yid-sen, wikini ttwaqeddmen ɣer ccṛeɛ. Yeffeɣ-d diɣen yiwen n wulɣu sɣur takebbanit n Taḥkut, i d-yennan akkenni belli nutni ur ttikin ara i temsalt akka am takini, d tɛeddiya-yakini, d acu twekked belli yiwen uxeddam yettikin di tɛeddiya-yakini, tfeṣṣel-it, testaxer-it di tkebbanit-akini, ur yuɣal ur ixeddem ara, axaṭer l'image-ines i bɣan ad tdafeɛ. Donc, d wakini i wen-id-wwiɣ ṣṣbeḥ-akini, tzemrem ad d-tessiwlem, ad neqqim akka ciṭuḥ yid-wen alamma d 9:30. Sya imir ad nesɛeddi ciṭuḥ n lmusiqa, d kra n les images, sya u sya. Ad d-nawi ɣef kra n les annonces, ad d-nawi ɣef, ad d-nawi ɣef, voilà, nesɛeddi iḍelli xedmen les entraînements, la JSK, dernier entraînement i xedmen ileɛɛaben akked Franck Dumas, akka d-tettwalim di tteswira-yakini, anda d-yettbin Ṣalḥi, kan ad d-ssaliɣ tteswira-yakini i d-tefka ttawil kan n la JSK. Voilà, yettbin Ṣalḥi, yettbin Dumas, akked ileɛɛaben akkit dihina. Donc, xedmen l'entraînement, ad ken-ǧǧeɣ d ttṣawra-kini, wi bɣan ad d-yessiwel, yezmer ad d-yessiwel. Ttṣawar-agi d-tettwalim, d la marche i d-yeḍran iḍelli dagini di Tizi Wezzu. Ttṣawar la marche qwan, aṭas n lɣaci i d-yeffɣen bac ad d-ilin di tikli-agi-nni i iruḥen di tlemmast n temdint, truḥ ulammi d axxam unṣib n la wilaya, si la wilaya. Azul, aql-aken di srid seg Tizi Wezzu, d yiwet tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Ilelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Ilelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-yettilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, ssuwteɣ-id ad d-iniɣ u ad d-nini, yelha leɛqel, telha tyemmat, yelha d tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, ssuwteɣ-id awuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akka diɣen i tzemrem ad ɣ-d-tsellem s ttawil n WhatsApp ar le profil-agi i neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Uqbel kan ad d-uɣaleɣ ɣer kra n yisallen deg yidles, dagini di Tizi Uzzu akk di lwilaya n Tizi Uzzu di tmurt n Leqbayel, ad d-iniɣ kan ihi belli la JSK tessufeɣ-d yiwen n wulɣu s wudem unṣib, un communiqué officiel, anda d-teqqar belli ur d-tettili ara la marche di ṣṣbeḥ-agi ɣef 11, akken tebɣa niqal ad tt-texdem. Tenna-d ayagi ur d-yettili ara, axaṭer bac ad theddi iman-is mliḥ i temlilit n tmeddit ɣef ستة غير ربع deg unnar umenzu n nuvember, diɣenni bac akkenni lḥala-agi-inu ur d-tawi ara le report n match-agi-inu i tikkelt nniḍen. Tenna-d ayagi-inu mačči di lfayda n JSK. Donc, ruḥet kan s leɛqel-nwen, les billets ad bdun ad ten-znuzuyen ɣef 9 n ṣṣbeḥ ass-agi-inu deg unnar umenzu n nuvember. La marche ur tettili ara, ma d lmatch, ncallah ad iɛeddi akken iwata, u ncallah ad terbeḥ JSK, bien sûr, akken tebɣa. Ad nɛeddi ɣer kra n yisallen sya u sya deg yidles, ladɣa deg yidles, amezwaru d win i d-yeqqaren belli ass-agi ara tebdu tmeɣra tis setta n uzemmur, tameɣra tis setta n uzemmur, di tama, di taddart Tewwurt, taɣiwant n Ifiɣa, ddayra Iɛeẓẓugen. Ass-agi ad tili ass-a akk d uzekka, donc yumayen, yumayen ara tekk tmeɣra-agi d-yettuɣalen mkul aseggas s iberdan tura, setta les éditions i d-yellan. Di tama n Bgayet, di tama n Uqbu, tella diɣenni yiwet tmeɣra tis 22. Tameɣra tis 22 uzemmur, tebda ass n 28 furar i iɛeddan, wa tfak ass-akini, ihi deg Uqbu, tzemrem ad terzum, d Aqbu yesɛan aṭas n uzemmur, d azemmur lɛali, nekk s yiman-iw ttawiɣ-d azemmur, ttawiɣ-d zzit di tama n Uqbu, ddunit zeddig u xeddment akken ilaq, xas akken ula d nekkni ɣur-neɣ nesɛa dakini lɛinṣer-at daɣenni, u azemmur daɣen i tmurt-nneɣ, lǧiha-yakini, tmurt n Leqbayel, ula d wakini ur ixuṣ ara. Ad d-nawi tura ɣef tejmilt ara yuɣalen i tnaẓurt, ad tt-yerḥem Rebbi, Zuhra. Zuhra, ad d-tili yiwet temlilit di la commune d'Irǧen, dayra n Larebɛa n At Yiraten. Donc, l'association, qqaren-as l'association sani d-yessawalen, ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Suref-iyi kan ad as-iniɣ. Ṣber kan ciṭuḥ, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Ṣber kan ciṭuḥ. Donc, nettkemmil kan deg usali-akini, l'association culturelle Amezyab n Lehna, du village Boudjnine, la commune n Irǧen, dayra n Larebɛa n At Yiraten. Donc, ad texdem des festivités à l'occasion de la Journée mondiale de la femme. Wa s-texdem tajmilt i tnaẓurt Zuhra, ad tt-yerḥem Rebbi, di lmend n waya, ayakini d yiwen n leqdic ara d-yilin ass n lǧemɛa, 8 meɣres, akked d ass n ssebt, 9 meɣres, aṭas d ahil, d ahil annect-ilat, neɣ qqaren-as ahil d amerkanti, netta dɣa ahil d annect-ilat, annect-ilat, lmeɛna-s meqqer, u yesɛa azal. Donc, ad sxedmen l'inauguration de fresques murales, dépôt de gerbe de fleurs sur sa tombe village. Umbeɛd, l'inauguration de l'hommage ɣef Lǧuhid Lḥeddac, wass n lǧemɛa, anda ad ɣren la biographie, dépôt de gerbe de fleurs, exposition. Umbeɛd, ɣef lewhi n ssaɛtin, ad d-tili la projection du film documentaire sur la vie et l'œuvre de Zuhra. U diɣen d tagnit anda ad d-ilin les témoignages ɣef Zuhra, sɣur tawacult-is akk d leḥbab-is, wid tt-iḥemmlen, les artistes. Umbeɛd, tameddit, Tameddit, ɣef lewhi 7:30, ad xedmen l'allumage de bougies, u lǧuɛit n 8 n yiḍ, ad xedmen projection vidéo. Wakini ad d-yili ass n lǧemɛa, ihi, waki d ahil i d-texdem tiddukla-akini. Ma d ass n ssebt, ad d-yili une table ronde sur l'œuvre de Zohra. Donc, regard sociologique sur l'œuvre de Zohra, Zohra et le combat de la femme, Zohra et son combat identitaire, ad d-awin akk fell-as, u ɣef lewhi n ssaɛtin uzal, donc, ad d-yili un gala artistique avec des poèmes, et cetera. Mbeɛd ad d-yili ɣef lewhi n 5, ad ifak leqdic-akini, ma tebɣam ad terzum ihi ɣer tama n Irǧen, din ara d-yili akkit leqdic-akini. Tura, ad d-uɣaleɣ ar wiki ara d-issawlen. Anwa i d-issawlen? Lɛeslama. Azul fell-awen, Nabil si la région parisienne. Nabil, la région parisienne. Tzemreḍ ad tefkeḍ l'appel vidéo-inek? Ulamek. Aywa, ayen? Je suis dans un endroit anida qui ne permet pas de Anɛam? de montrer. Nniɣ-ak aql-i deg umkan anda ur zmireɣ ara ad d-sekneɣ l'appel vidéo. Ah ouais. Lmuhim. Un peu sensible. Maɛlic. D acu i ara ɣ-id-tawiḍ? D acu i ara ɣ-id-tawiḍ, a Nabil? Nekk ssawleɣ-awen-d, ad wen-d-iniɣ, déjà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa pour l'émission-agi-nni i txedmeḍ akka ass-agi-nni. Oui. Et aussi, je voulais vraiment remercier la direction de la JSK par rapport à l'appel qu'ils ont fait tard dans la nuit. Oui. Pour appeler tous les supporters, tous les amoureux de la JSK. Oui. Puisque la marche-agi, ils ont bien fait de l'annuler, parce que les gens peuvent toujours profiter de cet appel pour semer la zizanie. Absolument. Et en même temps déstabiliser la JSK. Parce que tout ça, c'est qui qui est visé? C'est la Kabylie et la JSK. Parce que la JSK, c'est quoi? C'est le symbole de la Kabylie. Oui. C'est l'affaire n Ibusi. Ce qui fait qu'il ne faut pas qu'on retombe encore dans une danger. I leɛnaya-k, i leɛnaya-k kan, muqel kan. Ur ttak ara les accusations, kan akka ayen ifut, tesɛiḍ ara ddalil, ayen xaṭi. Tura ur d-nefki ara les accusations, mais voilà, medden akk ẓran d acu i yeḍran. Tura, voilà. On va les éviter. Voilà. Eh ben, on va les éviter. Absolument. Et on va les éviter, ce qui fait que, voilà, l'appel qu'ils ont fait, c'est que la direction de la JSK, il faut que tout le monde le suive. Absolument. Ad ruḥen ar stade, ad ččaren surtout, surtout le stade. Oui. Voilà, ad ččaren le stade. Oui. Et, inchallah, isem-is, lmuckil-agi-nni, asxedm-agi-nni, le président de la JSK, inchallah, ad ten-id-ṭṭfen, u ad ten-jujin, surtout. Il faut que la justice soit libre, chose qui m'étonnerait. Ah, i leɛnaya, i leɛnaya. Toujours l'espoir. I leɛnaya Rebbi. Non, xaṭi, xaṭi. I leɛnaya. Bon. Xaṭi, les accusations gratuites, il faut pas se... I leɛnaya Rebbi, ma hdak, ma hdak Rebbi. Efk-aɣ-d l'appel vidéo, thedreḍ akken k-yeɛǧeb. Xaṭi, non, je suis désolé. Xaṭi. Efk-d l'appel vidéo, ad nẓer anwa kečči déjà, u mbeɛd accuser win tebɣiḍ. Semmeḥ-iyi. Voilà, tanemmirt. Merci beaucoup. Aya, ɛla xir. Ihi, akka, je suis désolé, ad iruḥ yiwen, ad ikkat kan akka, non, xaṭi. Efk-d l'appel vidéo, ini-d isem-ik, iban aniwa akkit, tiniḍ-d akken au moins iban d keččini. Ma ad tuxmeḍ, les sous-entendus, ad tebduḍ ad tekkateḍ deg yemdanen, neɣ les institutions, je suis pas d'accord nekkini. Nekkini, tewweḍ affaire en justice, ad tjuji la justice, akken d-tenna, akken mut frad, akken tezmer ad tali un palier supplémentaire n la justice anda nniḍen. Et ainsi de suite. C'est ça, un monde civilisé, c'est comme ça. Et Fransa neɣ anda nniḍen, c'est la même chose. Ma d-yeḍru un événement violent, il y a la justice, on ne présume pas, ur nezmir ara ad ncukket deg yiwen ur neẓri ara. Voilà. Wagi kan bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tanemmirt, akka. Ihi, voilà, donc, ad neḥbes kan dakini, bla ma nzeɛf mɛa ṣṣbeḥ, nruḥ neẓṭ-d tameddit, ncallah ad terbeḥ la JSK. Ad wen-iniɣ, ad ken-id-mlileɣ di lxir d lehna, ar tufat.